langmao nungke no bukhari hamjakai nungbono kumanani taridi tamokhe bukhao belai tekto mannai tai mokolni muktui belai no yornai kebuno saya nuguya karinai borokno kaham tongoi mano tai kebo saya no khibioi gana o tongnai boroksi kubuni hamjangma ang nangya obohai hamjangma je hamjangma salcha munirioi tongthorioi tai salbrumno kabrinai obohai hamjangma no ang nayo obohai hamjangma salcha kabrinai tai salbrumno munirinai tai salbrumno tongthorinai hamjangma tai pudisama borok kahamro bai hingke kahamno phurungmairu tai hamya borok bai hingke langmana sasoiru soijo khaimang doijo kumaka taibo bukha bujiwina tongkho tini yaki khana nono bujiroi de manno hunoi kubui hamjayaoi time pass je khainai bo salbrun no nin thane mungsa sannai tai je kubui hamjagoi time pass khaiya bo hingke je phulpana nin thane mungsao sanglak kai thamkokno mutinarode je nono help painai eba subanai nungbono je phulpana pogoita thangdi je borokno kubui bukhabai hamjangnai nungbono je phulpana naiselar mungtaridi je borokno puitu khainai nungbono je phulpana ta thokaidi tai nungbono je phulpana pogoita thangdi wan sumang tongkhaino wan suma kuplum ungya wan suma tai hamjangma rok kuplum ungnani abo kupalabo tongna nango tai kupalbo kahamna nango rang puisa grangroni nukhungo hamjuk tai chamri engnani abo kupal kahamnani nangya langmao kahamboroni nukhungo hamjuk tai chamri engnani bagaisi kupal kaham unani nango tunungano kaham tonani musungkhe buini bagaibo kahamno wansukdi yaba kial khainedi je boroni bagai sagnang yangmani aborok je borokno nung sagnang yangkhai naidi salsabo kumaino thangnai o borok bode nono khibioi thangno je phrunono samunangya aphrunono borok nugya je phrunono samunango aphrunono borok nugu tamokhe nung khakaisa jati je phru buini langma andarungoi tongphru nungbuino pohormandu je borokni ni ungnani sugya nungbono tiyoi asuktawan sugdi boni nungoi bo langma tongsak tongthoma tai khakchangma bo nono riwoi thangano hunoi kuno guarantee riwoi maya rang tongkhai ni hayungo bebagno tongo rang koroi khai mungsabo koroi je borokni rang puisa koroi wansukdi o borokbo kahamno tongo hunoi sokkino tongo hunoi muitu narokdi rang puisa joto riwoi mano phiaba borokni bokhani tongthokma kuno dino riwoi maya langmao kubang borokno hamya khayo o kaisa hamya bai langmao slaijagoi thango o hamya phayo bayak tai hamjangmani bisingtui nono manoi ani hamjangma asuk ungthangka nungkuri khe kisapana saisung tongnani ang wansugui maliya jottana sao hamjangma borok kalangoi thangke I am single phiaba wansugui naidinung ekshota girlfriend tiyoi tongoi bo nung saisungno tamokhe kaijangma pore sikunoi kaijia sanile saisungno je borok nono tini muitu khailiya naidi aborok nono salsa khuskhainai tamokhe je phru nungkuri hingke bini mungsa samung jugyani jorao tai je phru no o hayuno yakare thangphru butuwa khai omono nung hingke kubui bukhabai hamjangnai bo hingke nini bokhano dukarenai langma bai kurungjak YouTube channel ni ang amol bayaro norok video no nugoi bahai nangjaka comment box o comment khai sadi tai video no sajagai tongo hingke like tai share khai ren tapokdi tai nungani channel o katal phai tongo hingke subscribe khaya kongke please tabuno subscribe khayoi gana ni bell icon no sinoi all of press kai ready tamokhe ang je phru katal video dawo apruno jotan sei sika nini orono notification sogoina bagoi hingke video ni paithago joto bayaro nono hambai norok kaham kurung no tongdi।